Whaptaile atua ni tae o vene ia manoe. Whawhelo ai atu fo I tātou mawhtanga. Whamanianga fo I ne tae au le tātou mawhuta whatasi. E awe tātou vi inga I le atua. Ta maa ia tia, ia ma le whatua, ia ma le nofo alo, ia le whatua fo I malanga mai au kilangi. Ia manisi au so lewa wa ai atu ai. Vi ia le atua le ne tae au. E le ia le atua. Praise God. E le tula fo ina I tātou e le atua. E ia te I tātou ia so umalama. Pea whai tātou te malamalama. E ia so uma e le tu ua I tātou. E o lava I le whawawau. O sauni o tātou loto e te tonu ana e sau sauni e wa saua te le sau fuana e sau te vi le atua le tai au. Awa o yo le atua au ni tātou vi ia. Lea o whaitauina nei upu nei titi mai la fionga pa ia le atua. Ia ona pai ele o tātou talo. Ia ona tu ina tu le au wha aile e mo le tātou vi inga le atua le tai au ma whasolo atua I pokala me le whanau. Amu ia o saulo la to wala o e sava vali tu la fono Iova. Amu ia la to e tausian tu la fono. O e sa ili a te ia ma le loto atoa. E le whaiafoia la to se mea leanga. E sava vali la to ionala. O e lavana e poroa I mai ia matuata o sisi au au. E fia whatau ina wala ina ia o tausi I le tu la fono Iova. Ona o le malava lea. Pea o manatu iau polo inga uma. O te vivi atu ia te oe ma loto whamaoni. Pea o ina au iau whamasinonga tonu. La vai tatu talo. Lo mātou atua se silia se. E mamalu lava la ua fio le o le mana ma le malosi uma. E le aia se tasi e tusa malaua fio e le pūlenga whātasi fo I se tangata malaua fio. A wā o le atua oe na e whaia le langi ma le lalulangi ma mea umalawa. O oe o le atua o le amatanga ma le ngātaanga. E mua oe e muli fo I laua fio. Mātou whāptai laua fio, mātou mafuta I nei tae au. Wa aveale nei tae au se tae au e whāpitoa mō whānau. Ina ia mawhai ona lātou tau tala ma o ina I lātou ia o fionga pa ia. Ia avea fo I mwhamanuanga I o mātou loto le vāvai a te I lātou. O lo lātou wola matutupua e I o mātou luma I le laulangi nei. Ia maise o luma o lau fio. O lo lātou fia ia te o elo mātou watua. Ia I lau whaunga ia te I lātou I mea umai whaia e maise o whaia onga. O e o lo soani le o ina le ali ia o fionga. Ina ia sava vali ai lātou ma avea ma whamanianga ia te I lātou. Whamanuia o mātou loto e lau wafiota maa whamolmole. Ina ia mawhai ona mātou langona pele loto whatu mawina I lau wafio. Ma ia mausalilo mātou whatu atua ia te oe. Au waile mawhai ai mātou ona whaise metas. E au noa ma lau wafio se vana ngā lau wafio. E te whaia mea umamo I mātou. Ona vi ia lea o lau suafa mamalu e whavavau. Whawhetai le atua I le amataina nei sauninga, I lau taitainga se yo o ilona whaiwina. I atua maule vi inga o ilo mātou atua sisi e se tamā, le alo maleanga pa ia nei masa o mai whawavau. Ono Yesu o mātou talo atuai. And everybody say, Amen. Yeah. Sing your everything. Your everything to me. Your everything to me. Your everything to me. Your everything to me. All you have given to me. A brand new day. And you have given to me. A brand new way. Everything to me,
Oh,
Let's sing this morning to you, Lord. Come on, David, sing with me, Lord. Of our souls. Desde cuando llegué a Basura Mía. Is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Sing again your name. Your name stands above.
Sing again, love. How high? This is my song. Até estamos em uma missão que não foi isso. God is good. All the time. Amen. Pai tangata ne au tawhai le leia le tua. Amen. Yeah, be le lift toi fatala fatu ya te o nei tula le aso so afa man malo Yesu Christ. Greetings to you in the name of Jesus Christ. Papito foi lo fatalo foi nisi foi o hainga mo wo foi o tatu foi being nei tai out. So greetings to you in the name of Jesus Christ. Well, we're going to get started with our program. Ola amatalia foi tatu pokalame Fapito foi whanau nei aso ia au lei tui nā atu lea wanoa I tatoa inga se ia pe lea le watu o mua lea wanoa lea pe iei ni wō po ni a inga foi o lo asiasi mai pe se se fia whai se pese po se mori mau se tui nā atu lea wanoa. So if anyone's have a family or friend that's visiting, before we hand it over to our church family, we're going to give this opportunity if anyone wants to sing a song or to a verse. Amen. You have this one, okay? God is so big, so strong, and so mighty. There's nothing my God cannot do. That's true. My God is so big, so strong, and so mighty. There's nothing my God cannot do. That's true. The mountains are His, the rivers are His, the whole world is under His might. My God is so big, so strong, and so mighty. There's nothing my God cannot do. That's true. Amen. Ia lili ia whaktai le pese whanau. Ia peo opo pese, my God is so big, so strong and so mighty that He can do anything. Amen. Ia le nei tai au le atu ina atu le abanoa tatu a inga, mai se foi le ai le io le pokalame foi le au talavou. Ai manai pe atu ina atu le abanoa le mo mua I le lau whapokalame atua I tatu le asu nei. Yeah, say from mua la ubole, one of my good friends, Nazaya, say tu inasula le banolia ile le inga ainoka. Oh, sorry, yeah, say tu inasula banolia ile inga Nazaya. Yeah, so mai la ia Zion. Yeah, umalola ia Zion. Yeah, so mai la ia mafana pa say tu lo le lo so ya pati. Yeah, ona famuli muli mai la ia ile matotal vote. Ia tui nātu lea vanua ia noka ma pisa ma whanau. Whaatalo whātu, ia aina,
o le atua I le nei tai au. Ia whia, mātou, te whānau, te whai, te matua, ma te pese, e ia a le atua. Ua moe ne whāwhau pihiwa, o le mea lawhele nei, ua whalia mai ai le luwha o le atua, ia te I tātou. Ina ua awina mai le atua. Tuna aloha e tua tasi I le lalolani, ina ia tātou o le atia. Jesus is the winner man all the time. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man, the winner man, the winner man. The winner man all the time. Satan is a loser man. A loser man, a loser man. Satan is a loser man all the time. A loser man, a loser man, a loser man. A loser man, a loser man, a loser man. A loser man, a loser man, a loser man. A loser man all the time. What do you say? Yesu, amen. Fata oto tolu, fai upu sa furutasi. No wata li ia, awa e fata waa e ate oe e launga inga, ale lii e awa fo'i te ingo ingo, awa inga oe a ia. So I'm Yesu, amen. 6-7.
tua. Te me oma. Le tua. Ya ni sa uni fa na we. Fa sina na tau luto ia mo la siva le. Ia fa mo lunga le vi I ngole tua. Ia e awa lota mama lokina na ia whare mare vai a waso ine noa whare rea soia te oi. A wā ua whaapea lava o nāra whamai le atua I le lano lami ua ia a mai airana talia tā tasi Ina ia le whana se tase whātua tua e te ia maua ia le olai whāwang. So today I'm going to do a really fast tribute on some old church songs that we used to sing a long time ago. Remember that? Man, those were the days. Here we go. Rafa Yesu, amen. Ia vieleli, ia olea temine olea tuina tulea bandora I mato televo. Youth, if you guys can come up please and just get into your settings please. Ia if for ia le whanau po lau televo nei e whalava ni ai tema o saunia foi lau televo nei aso e foi se fe au taua I me se foi o siva ia male mato skit foi ia me se foi mato to loto e se
tonu e se fet e au taua mo oi mau nei tai au e ala mai lea I ai tema fo e whanau nei aso. So our first song is as a Samoan siva, and we just pray that God blesses you as you watch, and just also as our young ones minister as well this morning. Yep, Sauni. Whainga I kūse fulu, o soi, o le soi uku le ni, I o so loto te tele I a mi, ma le mā losi o lona mana.
Whai upu se fulu tasi. Ia o ofu o tau, I ofu tau atoa, mai le atua, ina ia o tau ma whai ona, te te atu I tonga fiti, a le ti apolo. Whai upu se fulu mua. Ma wāta atoa te le tau matanata. A le siwi, ma whai pule, ma ri o le pōri uli o le nei karalani. A toa ma mana li ana, I mea o I nana. Mea ia o matau tau loto I mau mai le tusi le thesu mta ape ono whai upo se folu su tasi mai sulua ia o le matau I tema lea la so atu ai. O le a whai matau siva lea ia tai tono whai le tua so stangata ia o matau pese le o matau siva lea o le matau siva mai Zimbabwe. Can you say Zimbabwe? Amen. Ia. Na sauni atu I matau talabou mai Zimbabwe. Hava pea o inga e o whaise a inga. Ora so e se au siva. Ia. O au siva lea mai Zimbabwe. Ia. Maftai. Sauni.
Are you ready? Are you ready? Are you ready? God is good all the time. So this skit is about the Lazarus, and there's a message here that through the music and also the actions that we're going to perform this today is the Bible says that in Isaiah chapter 55 verse 8 and 9 it says that for my thoughts are not your thoughts, neither are my ways are your ways. As the heavens are higher than the earth, so are my ways and your ways, and my thoughts than your thoughts. O se autu mato pokolame por mato aitema neia so is that God's way is not your way. Amen. Can you turn to someone and say, your ways is not God's ways? Amen. You know, sometimes, in life, we're stuck in our own ways, we're stuck in our own thinking. And there are times that in life we don't understand God's ways, but the encouragement for you is that for our skit is that by trusting God and His ways, and that's our message to you this morning, is that putting your trust. The Bible says in Proverbs chapter 3 verse 5 and 6 that trust in the Lord with all your might and all your understanding. Lean not on your understanding, but He will direct your paths. And our message to you this morning is that, we face problems and we face situations in life. And like I said, many times I say, I don't know what you're facing. I don't have security cameras in your house. But God knows you. God knows your thoughts. And God knows the situations and the things that you are going through. But the message that through our skit is that sometimes when things are dead in your life or are dying, that there is always hope. Can you say hope? But the message is that sometimes when we don't have hope, that we can put our trust in God. And sometimes when we always think that it's always too late, that there's always time for God. And so our message this morning is trusting God. Can you say trusting God? His time is God's time. Amen? So I pray that God will bless your heart as our youth go through our skit this morning.
Please came to Jesus. Please come fast. Lazarus is sick, and without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come. They wondered why. The death watch was over, buried for days. Somebody said he'll soon be here, the Lord's on his way. Martha ran to him, and then she cried, Lord, if you had been here, you could have healed him, he'd still be alive. But you're 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you waited so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great? He's 4 days late, he's still on time. Jesus said, Martha, show me the grave. But she said, Lord, you don't understand. He's been there 4 days. The gravestone was rolled back. Then Jesus cried, Lazarus, come forth. Then somebody said, he's alive, he's alive. You may be fighting a battle of fear. You cry to the Lord, I need you now, but he has not appeared. Friend, don't be discouraged, 'cause he's still the same. He'll soon be here, he'll roll back the stone, and he'll come on your name. And he's 4 days late, and all hope is gone. Lord, we don't understand why you waited so long. But his way is God's way, not yours or mine. And isn't it great? When he's 4 days late, he's still on time. My God is great. When he's 4 days late, he's still on Amen. Ia o pokalame foi nana o tana vau nei te ao te tonu ia e se am ngā foi fe au mo oi mau. Amen. And I pray that God will bless you, and a message to take away this morning that God's never late. Amen. He's always on time. Ia vielele te tono tu ina tu leva nole ia au e wha uleo. Pa olen tato whanau ia tu ina tu leva nole ia pasa tamu to upo tato sauninga ma wha ula ina tato whanau. Tato mata uma. Tofu ajanga tamalang una lita ya. Le pese dango le pese muli muli avanga. Ngada tuan sila kia wa
Ale atua i loa whaasimpapu ia. Ai maangai a mata mai tau se mere rei whaatai whanau ni yasu. A mata mai pese a tamiti mua mualenta o mai a tātou e te le atua. I le whaatu saina le atua le te au auna i au. Ai, pe mai tala le sta maa loa. Whai atu le tangata whai launga. O mate la e tama loa le mea la whai mai, mate mai whai launga pe ola pili. Ele iloa le, ai whai mai tala whai launga. Ai loto ai wha aola e ola, ai loto voi ta pe pea. O le wina na lo tala i a tātou, man tātou matamatanga i le sauninga al whanau. Mai leo se foi mea loa o ina al whanau. E matua te lea mamatautia le atua, e moni vo. Le te au auna i ai. O na o se tue whapesili lava, po tu mau alota tonu mai te leo le atua. Amen. Ia po e au auna voi le atua te lele nama e whalangolango i ai. O le sipe auna au mai e sipe se a whanau le atua e alofa whaatino. Tau loto na uwhapeana alofa mai le atua i le lalolangi wai au mailona ta le tō tasi e le whano se tasi. O lewa na iei le atara na lalolangi. E whaatai a oe wa e loa le atara na ua e tau whapeafo i lo wolanga le atara na. E ea umta upu la umta upu nsuesu e whapealan whaupuina e leo le lotu le tali. A wawa tele lotu, ai tau e misa fo i lotu. Ino le stangata lotu, i le stangata lotu. Whaapera lo fesilia sea wale a ese lotu e tasi e fia o mai tangata. Matapua e tangata i le atua. A le vavai le lalolangi ono pone. E lo lotu uma tangata e tele na lo lotu. A matua whale tonu wale lalolangi. Amene a. Whale tonu mai ai tangata lo lotu. Ai iwangano ia tātou le alo le atua na whaali mai. Ina ia tātou wola i e whawawau. Whaali mai le alofa le atua ia te tātou ina ua maliu. Lona alo ki riso Yesu. Amen. E leo se maliu la nauna e alo e tau tau. Ai ia vai mai fo tangata ua maliu voi oi. O le winga lau tala ia e oti lo o langa whaletino. Oti lo o langa whaletino. Ia e ola i lo o langa whaleanganga. Whai mai tala tamalo i ane. Le aiso fia sili le nei. Pe au whalongo sa ka vali lau whanau. I leo kumoni. Lona winga i mānai al whalongo. Ai esem ta ua al vai o langa i o iai nusa vali ai. Pau ala tu whatasinga o mele o talavau. Wau le lose me tu whatasi ai no whapelea. Tu ule maa losi le atua. Amen. Talavau. Tu ua atoa maa losi i le atua. Awalanga tele o po tātou e fia la vai au auna i langi i so se mea. Ai a mai wa pato atakpalo i le atua. Tu ule maa losi i le atua. Amen. Ia e mana tua o ia i o wala uma. Ona whaatonu i naile e ia o wala. Awa te loe le whaatonu e le atua tangata pia le mana tua tangata le atua. E eso mawhauwhaunga na tupu whapea. Ia e tau mawhai a o wha maa losi lo mawhauwhau le upo le atua. Ina ia mawhai ai ona kontroe lo mawhauwhau o ulangona. Ona ngona tangata e tele na aduese i male atua. Whai le mea lai e loto iai. Pei tatou whaanongo iai tau talanga whai a onga nei tai au. I sara elo na whai a mea lato te loto iai. Nau na tau o i opa le atua lato atua. Ai pune a lato, malo lato manatu e fia mai le atua i a lato mea lai whai. Lea ia le fia ina le atua ni mea tatou te whaia. E fia le atua, ina o tatou wola e tusa ma le mea. E fina ngalo iai le atua. Amen. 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 Mana e whata o tole an tau loto si ata ni Filipo. Awa ni whata uvaa ia te oe le awa inga le li. Awa foine e ino. Pea awa ina oe e ia.
O le whala pela ve, ele o sao o ele li. O whana ue tele ina a wa o mātua. Amen. O le silata me titi, e ino a whai e whanau atu o le mama whatu le o inga pēla vea fōi. Pepe iwa lote le o inga mena fia fia ilo na o langa whalalagi. Amen. Au e te ino bea o ina o ele li. Te loe whawhetai tangata laia o ai ele li. O wafoi o le li ina te iloan lumanai. Amen. Na te lolo wafele tūtau matau mula wafele tūtau anga vale. Whai mai lau ngā dispai whiau e sila fia le atua wa ibilo mata. E sila fia le atua wa ila i luma po wa ila po iau tafa. E le aise me lilo i le atua. Mana ia tau loto o sitamo le atari o Filipo. Mai wa siva ngā le whaana o pati. E o ina uma ia tātou. Tātou mata iai. E tau tele ola tau tala no whape. Manga ia mai mea kamiki. Ai wa ai pole asa umea maua. Amen. O e anu ave winga i mea tamaiti nei aso. Tō anga wha manatu i whanau le upo le atua. Whai matala le atua ia Israelu. A wa o so o ai a o tō whanau. Amen. A wa o so o ai a la tō whanau. No whanonga se spoka lame o na matua lui ana o loto mao ngai a. O le whawhini o te le lopo ai whantuana tau tala mai lunga ti o le leti o. Whai mai o matua le anga ta mai ti aso nei. Le anga tangi lo tu i te phone. Whanga te phone. Na omi e ale ta mai titi te phone. Amen O aso la ta tangi e tu voice meta mana o ias. Ai pala la au te lo patua A waso nei. O whai ngata ai vai la iti o ta mai ti whawetai awane iai sasi o tātou. O la vehe nā mea. A te iloe e se laita ta mai. O poto ia vingo te phone. O au ia tere iloa le iawhai. Ala o loa. O loa whai te phone. Ue tala noa ai. Ni swai te miwa o ta alo e o mawe. A vea musi ampingi o ka alonga ngai tono o te phone. Ai awan wha adua te leilo te mi. Whai mai malolo, e ke ua a whainga lo li mkus. Ia wa e, a whai ngā whainga le wa ia ngā kausua e leo se se fōi. Si wa lau tala vau. A melo wola mo le tu. Alleluia, praise God. E luia e voi tātou. A peo tātou wola, wha mahoni a wauna i le atua. Le anga o le atua i le taunu unga. O ia o le unga o lo soifua. O ia na te apea o i le ola e whawawau. Amen. La salo le to e tui. La salo na lea e sa wele ata polele le tuspa i elene whaatu e Yesu. Mai tunga mau. Lea sa talano ai poe leo Yesu i tuwa fini o la salo. O le tangata e whaatu o tu e le o i le oti o e whawawau. Amen. Ta te popole ane te o lue lo tau lula lo nei. A tau la tuta te leo o leo la whawapau. Ke lo se lui nai lo wawhai whiau. Te leo te mi te no foi mo whapea. Iau tau vivi, tau mawhai. Ina ia o maua leo la whawapau. Tau vivi la lo nei, whawena tau vivi sa vali tonu le mea nai whemei le tuet sa vali ai. Amen. Amen. Awangi e whapea langa le kapea lalang. Le ai. Kia leo tanga te whaitalanga, ui me le mwhailanga le te laulang, e mawhai. A e lofai le atua. A e loa ua whaia le atua me silia oe. Amen. Hallelujah. Amen. Mena nana o whaia i le mata upu le no whaituai. Le anga o tangata, tēne na whai le poto o tangata le lotu. Te lo tala paulo le tusikoni, to wa meu te le ia luatu ia te utou ma le poto le upo tangata, ma le poto, ai no wa luatu ia te utou e awa o mai au le poto le atua. Au wala te tau sisi te le me wale lotu wa te awha aina, amen, Tau sisi pe sa ol me le fe me le atua ia tātou, e whaftai whanau, whaftai ia tātou whaanga ina nei vai tai mea o ai o latou e whai ai o latou sauninga ai whamanatu a tili a wao pea, a wao le whale, amen, ma son se mea tātou te iai, o lo walo whanai lau whanau. A wao.
ele va tele no lo me na fa pe o se ita lo tamo o lo fa na ele o lo fa na lo fa na a o ya lo le tua amen ina ia mafai ai ona savali dama savali e tusa ma me fina na lo ile tua ai ma ia ngai pese ni tamati ma ne pa wa pese le tele mala ma ia pese simpo le sa lui a tono a tele sa tu pese te yo fa malanga na ulile na pese yo simpo pe pese le lo pe fa o inga inta mo te yo amen amen ola vai ada o tatu ese tiempo mo fie pa te tele do por tu ai o lo isi tala oko o le fe ala ko ele fa penala ele kan ko mo le tonu ai esel man ne yol men naule nau nga tele upo le tua lango Yesu na sau pa me Yesu ele sau o satani na sau e foi e fasi moi fasi va matia ai fai mai al tala Yesu o ia na sau a mai le ola mai maua tili lo me te ola e fa pa lo nei o que ele fai aku que le a mata tu la lo nei lo wola fa fa ya e lo sabali tu sa mal me fino ngalo ile tu amen ya mata tu la lo nei lo wola tu lo wola wo to fa na tu a mata tu la lo nei e fa tantali se yo o ngai le langi e te alu mautino ile langi pa taila meas mea nei tamaiti pe senga o na tosiva mea pe fai mai a tamaiti e te lele atua te li tonu i eilo loto e te lele atua le tato whanau mo mua iai God is so mighty and so true e iai te miuma amen e tele e tau te whiwa ia matato le lola e te lo whiwa i mo le atua te lo fai mai a tala antus pa ia o Yesu a fai te alofa ia Yesu fai mai Yesu a alofa ia te o te fai atu tama o mai ma umalo tama ma tau te no nofo fatasi manata ngata fai mai ele loa laulangi o ele va ia a o tau la fatu tu o te lo o ia e iai tonu ia tau e o ile pa me na sa de lo tu sa wa na iai e lo mai ma le atu lo to o ma le atu tala no ama stanga tala e ia le atu Taila i ni tai au fou. Au ano taola e ita fa pe ai nga fa sa ngo foi le tu. Tenta te le talia ia sua uma o so ai pa bo mal fa sala tu lole. Kongi po ale si ai nga ave. Fai konga. Ia o tai lo ia le tu ai te mantaku le tu e me o me te ia. Ai tau tala hoi te tau tala ma lo i lo la ia le tu fa ta si moi. Teleton tele fai se tala te nga i stan te ia hoi ia pila fa ina ile no to stan fa tai ile auto vo fa tai ala salo le to tu io vai ia ala salo ia so mo le lo nam to tu amen amen praise God ia ai bi ia le tu i fa na ne ia so Faftai vo ia sa tapena ina nei mea tato whaia o le atua e mo'i ia o le atua e moni e le whafsiringia le moni o le atua e ia te tato i aso uma taimi uma o le atua o le alofa lava ia e alofa le atua i sostanata matu malanga le matu e sa mua Pei o tanga le anga patale tu o tu pentanga to pe fatalo fama. O le vabe na mako mo kuza mo mako malanga le anga. Le mako o wai so se sia fatalo fa sele. E pe o kanga nga foi ave e o pe lor me foi la loko kanga. Fatalo fa ia ko sing sele. Amen. Ai la te foi ia te lota lo fa. A wai pe ia sa wala kala le. Ai sa mo ai fatalo fa kanga le ko se me. Pia wa ele rufa wa ana le ana ya le la ko ka fa ke le se si ma ko kupe ama ko yosa mo e ma ko man kupe ke le la ba e ku foi tanka e ya familia le tu el ya so yo tato uma i ya to ma tu e tu sa ma ta penanga fa nau
Tātou te talo fwoi mā tātou mō tātou whanau, mā oa o le leia tātou whanau. Awangi whavivi I whenga o tātou whanau, ai a oa o. Ia fia mai le antua ia tātou, mā tātou whanau. O le awala o atu whanau luma nei, sei wha ula o tau nei aso. Ma whaftai atu ia o tau le I meana o tau whaia. E tau la unga o ngasa whaia mo mātou nei aso. Mai luma le au ia sau. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Hey, 'cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your
sia ko wa ke la ko ke le na ya ka ko fa na o mai ko ma la ko ngipo te lole wa so ia toi fa to atri mantua ia aso ka penana ko fa nau ia o ngora to senia mata no fiele tonu sa inga se fa nau e ola e to sama no ko le to ia ata to wa pa u ia dei e mama fa ole o ino ila to awa talana tu spaia ia wa so wa ia tanto fa nau hala i runga o ai ia moi foi ai le moe awa ia o pai ngana ia mo pai ona la to la mona le ko le tu ia mata pena i foi ola to ola na mo le fio mai le fa o Yesu fa tele le la mai fa mia la vale to ai il to su mai ia mato tala au mai la moina ia me tamaiti pa tai bo e ia nai tala ni siva le o tilo atu e tamaiti ma ne ko la to siva tele lo po e so o e po la tina ko la tama ia e me si le habla o siva pia e vi ai le tua ia ai le la fa ai o tato tu lai fa tasi o su tato pesele fai o lo le o tato ma tamaiti talo tato te oli va mole la vale fai ni pe ai lo pesele tato te fa tai a Yesu Cristo le ola ai Ola
o le tala muli mo le tātou mautanga ia whamānos. Wala ta mai lo tātou li whaono Iesu, te le lofo ia upo a whea. Ia e whai mai tala tusi o le aso e te le mana tunatua. E sawe. O baba e ia whai anga ngila loi, tangi den ma. Inmi kako, kaise. Kau pai ko ulu whātasi ai lalo la. Le aise tu le lalo langi, e le tupu a ia mea. E pe a se whangu fo i mo tātou la, whai tātou tatalo e whai wai tātou mata. Lo mātou atua se silia se. Le atua o e te le tu la fo ina i mātou e tu sa mau porforana. O e la wale fsosa ni sili mo i mātou i taimi o whainga ma poponga. A mātou wawa ai fo i whaasolonga o le lalolangi le nei baitau. E o lava i si o mātou atu no ui Samoa. Wale ai ase file mo. Awa lau fio ngana petalai. O lo saule file mo e sa ili tangata. Saule malaya. O lo sa ili tangata il file mo. Ai le mawhai ona mo. Wana o ia le atua mātou te maua ili file mo. O le atu i lau fio whamanu ia na i o mātou mātutua. O mātou pātasi ai. Na i uso mātou whawhine ia ki riso Iesu. O e ua mātou mafuta i nei aso ona o sauninga al whanau. Ia whamanu ia ina e lau fio o lātou loto. Ma ia vea o se luki e whai e ona mātou sauni pēna. A wala tanata loto e fio mai. Ia e fio mai a mātou whai e pe ona e fio ngalo iai. Whamanu ia oe i nei vai aso i sawarina. Si o mia i mātou i le alofa tu no o lau fio. Pui mātou i lo wanga le lei so se mea mātou te iai. Te tono mātou a inge ngā luenga, whe au, a o onga whanau. Whawhetai a wai te le tu lafua ina i mātou. Na ia mawhai ona mātou tu ina tu pēle vi inga i lau fiolo mātou wa tua si si le si. O le au le vi inga i au le mana ma le malosi o malawa. Le pule ao, nei maa sa uma e o le whakupau. Ia vi ia oe ona Iesu Keriso le whahaula. Wa mātou te talo atua. Amen. Nei ma so o mana mai o le fa vau o no Iesu. Amen.